So, lala. Gut war's. Des freit mich. Ach, ja. Na, net hielegen. Mir müssen glei noch zu Tante Gerdi, die hat Geburtstag. Die hat zum Kaffee eiglade. Na geh, leg mich doch bloß 5 Minuten hie. Ich schlaf ja gar net richtig. Ich schlaf ja gar net richtig. Un in einer Stund kann ich dich wieder aufwecken. Mei. Sag einmal, hast du irgendwie einen Autoschlüssel? Zum Thema, ich schlaf ja gar net richtig. Mei, na fahren wir halt zum Abendessen hin, gell? Oh, boah, ich mag nimmer. Kannst mir du bitte beim Abkratzen helfen? Beim Abkratzen helfen? Ja, freilich kann ich dir da helfen. Da gibt's etliche Möglichkeiten. Ja, da kannt ich dir jetzt gleich einmal ein bissel was ins Essen reinmischen, so dass du's net merkst. Oder hättst du's lieber direkt? Ein Messer? Ein Nudelwoigler? Oder gar eine Bratpfann? Ha, ha, ha. Findst du des jetzt witzig, oder was? Ich mein beim Auto abkratzen. Die Scheiben han ringsrum total vereist. Ach so. Ja, natürlich kann ich dir da helfen. Also, einen Humor hast du manchmal. Mei, die einen sagen Humor, die anderen Fantasie. Die einen sagen es so und die anderen sagen es so. Herr Rudi, du schau dir mal das Wetter an. So viel schlecht pritschen tut's, das is nix für dich, gell? Da bist du zu wehleidig. Was? Ich und wehleidig? Bei so einem Wetter? Da kenn ich nix, ich bin doch ein Naturbursch. Das macht mir nix aus. Gibt kein schlechtes Wetter, gibt nur schlechte Kleidung. Ach so? Tja, wenn das so is, der Müll wird zum Ausziehtragen. Oh Mann. Oh. Ja, sag einmal. Ja, was tust denn du da, ha? In der Früh schon eine Halbe? Ja, der Doktor hat doch gesagt, zum Frühstück eine halbe und zum Abendessen eine halbe. Eine halbe Tabletten und doch kein Bier net. Da, du Sumpfbiber, du. Na ja. Das hab ich aber jetzt anders verstanden. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.